Môre geliefde, welkom op hierdie pragtige sonnige woensdagoggend. Doen wat goed is. In Efesiërs 2, ons teks vanoggend, vers 10, sê die apostel Paulus vir ons moet leef soos gelowiges. Ons moet nie te veel praat nie. Ons moet laat ons lewe getuig. Ons moet lewe in ooreenstemming met die woord wat ons verkondig. Kom ons kyk na vers 8 en 9. Want uit genade is julle verlos deur geloof. En juist dit kom nie uit julleself nie. Dit is die gawe van God. Dit kom nie uit eie werke nie, sodat niemand op iets mag roem nie. Om goed te doen aan ander, behoort van nature vir ons net te kom, sonder swaar inspanning, sonder dat dit 'n plig hoef te wees. Goeie dade behoort uit ons lewe te vloei. Dit behoort vir ons maklik en natuurlik te wees, omdat ons deur Jesus lewe. Die mense in die winkelsentrums, op die sportvelde, langs die sportvelde, die mense by die sportklubs, waar jy ook al beweeg, behoort hierdie raak te sien. En hulle behoort dan te vra, maar wat gee dat jou lewe so straal? Dis iets wat ons ook wil hê. En dit, geliefde, is die vrede van Jesus, die blydskap dat ons lewe aan hom vertrou het, die wete dat ons drome najaag, die wete dat alles aan hom behoort, die tekste van die week. En hy wat in ons lewe regeer. Jy sien, die wêreld streef en smag, of smag ten minste, na ons Here Jesus Christus. Hulle weet dit dalk nie. Ek en jy weet, en daarom moet ons so lewe. Herhaal weer vers 10. Ons moet nie baie praat nie, maar ons moet leef ooreenstemmend met wat die Here vir ons leer. Halleluja, halleluja. Alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are still, when striving cease, my comforter, my all in all. Here in the love of Christ I stand. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe. This gift of love and righteousness is borne by the ones he came to save. Till on that cross as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on whom was laid, here in the death of Christ I live.
day. Up from the grave he rose again, and as he stands in victory, sin's curse has lost its grip on me. For I am his, and he is mine, bought with the precious blood of Christ. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. All other ground sinking sand. No guilt to life, no fear in death. This is the power of Christ in me. From life's first cry to final breath, Jesus commands my destiny. No power of hell, no scheme of man can never knock me from his hand till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll Here Jesus, laat my goeie werke deel wees van my lewe, omdat U in my lewe teenwoordig is. Amen. Mag jy saam met my geliefde 'n wonderlike dag hê.